tekan aja ini, tekan, jadi akan keluar gini. Ya, cakram dikunci sama dia cakramnya. Nah, keluar nih, bukanya. Kemudian balikan lagi, lepas, tekan, terus bukanya, pusar ke kanan, nggak terlepas, harus terkiri, baru lepas. Sekarang kita coba memasang kunci anti maling Nmax. Untuk saya pasang di Nmax. Saya pasang sini nanti. Ini dia barangnya. Gini, masangan gini. Ya, dalam satu paket dapatnya ini kunci. Ini ada baut apa lagi nih? Mungkin baut untuk tabok. Ini kuncinya. Jadi caranya gini, tekan aja nih, tekan, jadi akan keluar gini. Ya, cakram dikunci sama dia cakramnya. Nah, keluar nih, bukanya. Kemudian balikan lagi, lepas, tekan, terus bukanya, pusar ke kanan, nggak terlepas, harus terkiri, baru lepas. Nih, coba saya buka. Buka. Sudah masuk, tarik. Jadi nanti kita buka ini kita buka. Ini terbuka, kita buka. Ini kita buka juga, kita buka. Nanti dari sini. Let it bang, bang. Let it bang, bang.
let it hang, hang. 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 Sekarang coba kita kunci ya. Kanannya kuncinya gini. Nah, kunci dia nih. Kunci dia. Bukanya ini lagi.